Hei, Jonny. Velkommen. Takk fyrir það. Varstu mikið á skíðum í vetur? Nei, ekki nú mikið. Veturum var frekar leiðilegur, en já. Ég fór erlendis á skíði í frábæra ferð. Gerir það á þig hjól? Gerir það alltaf? Farir það alltaf á veturna í skíðaferðir? Já, það má segja að það sé orðið regla. Já. Við förum alla vetur. Og hvert farið? Það farið ýmist Bandaríkin eða Evrópa. Hvort betra? Það er gjör ólíkt. Ég treysti mér ekki til að segja hvort betra. Nei. Evrópa meiri svona kultúr og maður finnur meira svona taktin í samfélaginu. Já. En Amerika er rosalega vel unnin skíðasvæði en svona það miklu minna persónlegt. Já, já. En hvað er þið til dæmis í Ameríku? Hvað svæðum er þetta? Ég hef verið mikið í Idaho, Sun Valley, Idaho, þar býr góðu vinnu minn og þar vann ég tíma sem ski patrol, þannig að ég haldi trygg við þann stað, síðan höfum við skíðað í Colorado, í Vail og fleiri stöðum. Já, er þetta ekki fjölmenni staðir á skíðatíman? Jó, þetta eru eins og það sem við höfum verið í Sun Valley, það eru á dag 10.000 manns á skíðum. Á skíðum, Sun Valley, er ekki Magnús Guðmundsson það? Það passar, Magnús Guðmundsson er maðurinn sem að var mikill örlagavaldur hvað við kemur skíðum hjá mér, hann tók mig kornungan þarna vestur og ég hef eitt hjá honum þó nokkur vetrum. Já, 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 nú er hann fullorðinn maður. Magnús er 80 og 2 ára gamall. Enn á skíðum? Já, hann er enn á skíðum, hann spilar enn golf. Þú segir ekki, hann er alltaf, sko, hann var margfaldur íslensmeistari í báðum þessum greinum. Já, hann var gríðalega góður íþróttamaður og hann var reyndar á sínum tíma var hann afburða golfmaður. Ég þekki golfið ekki mikið en mér er sagt að hann var afburða golfmaður og hann var líka gríðalega góður skíðamaður. Spilað þú golf? Nei, ég spila ekki. Ég hef reyndar prófað en ég fjall ekki fyrir sportinu á þeim tíma. Hefur ekki fallið fyrir því? Nei, ekki ennþá. Nei, en það er, þú ert ennþá í skíðunum, eins og þú segir. Já, já, ég fer mikið á skíði og bara eins og mögulegt er hér og hérna. Já, þú segir veturinn núna hafi verið vondur. Já, hann var veðurfarslega bara mjög erfiður. Já. Mikil sunnanátt ríkjandi og settir hennar lítinn snjó niður í fjallið, þannig lagað. Og alltaf vont um helgar. Já, það var eiginlega hægt að ganga út frá því. Nei, ég fór í rauðu peysuna, þér og öðrum til heiðurs. Þú veit í rauðu líka. Formaðu Þórs. Það er rétt. Ha. Já, bara takk fyrir að sýna okkur þann heiður að vera rauðklæddur í dag gestur. Já. Það er ánægilegt. En hérna, af hverju ertu formaður Þórs? Þetta er nú búin að hafa langan aðdraganda. Ég kem þarna inn fyrir, ég ætli sig ekki svona 30 ár síðan sem foreldri, fylgdi börnunum mínum eftir og fór svo að vinna í svona foreldrastarfi, fara með fararstjóri og svo svona fer maður í stærra og stærra hlutverk og var starfandi aðalstjórn þannig að þó nokkuð tíma. Hafði þar á undan verið formaður knattspyrnudeildar, mjög skemmt deildverkefni. Síðan var ég búinn að kveðja og fannst þetta orðið fínt en hérna þá vaknaði áhugi hjá félögum innan félagsins að fá mig aðeins aftur og ég leið til leiðast og það er búinn gríðarlega skemmtilegt. Sko, ég var bara að velta fyrir mig þegar ég var að hérna var búinn að beðið að koma og spjalla við mig að sko, allar þessi tími, allt þetta sem að þú hlýtur að fara út í félagsheimili Þórsara Hamar á hverju meira þessi degi. Já, ég fer flesta daga þangað. Já, það er rétt. Ég hef gríðalega gaman að þessu. Já, þú hefur það. Já, ég hef það og ég er líka alinn upp við að faðir minn, heitinn, hann starfaði mikið í íþróttamálum. Já, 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 já. Þannig að Óðinn. Ég ólst upp við að hérna, pabbi var öllum stundum með hugann við sportið. Og hérna, þannig að þetta er svona svolítið innbrett. Það er þannig. Já, ég held það. Þetta er ekki það eins og manni dettur í huga. Þetta sé í rauninni nánast of mikið, ofviða einu manni að vera í fullri vinnu og stunda svo það að vera formaður í stóru íþróttafélagi. Nei, kúngstinn er kannski að fá fólk til að vinna með sér. Já. Og öðruvísi myndi þetta aldrei ganga. Og við erum að
frábært fólk, starfsfólk í Hamri sem eru bara launþegar, þeir hafa bara vinna þeirra. Já. Að reka íþróttafélagið með og fyrir okkur. Og við sem erum í stjórnum, við erum svona meiri að leggja línurnar, taka stóru ákvarðanirnar og fá svo okkar fólk til að vinna verkið. Þetta ekki sko launalaust? Í mínu tilfelli algjörlega launalaust. Algjörlega? Já. Og hvað eyðirðu miklum tími í dag? Já, ég nú eiginlega ekki tilbúin undir þessa spurningu en hérna að jafnaði, ætli maður sé ekki að eyða kannski 15 tíma á viku, já. Get ég trúa. En þetta getur nú verið vandþakklátt starf, sko, það oft gagnrýni og ef að gengur ekki vel, þá vilja menn fara að skipta út þjálfara eða stjórninni eða eitthvað þess aftar. Já, já, það bara partur að þessu, sitt sýnist hverjum og tekur því létt bara þegar já, meðan maður starfar heilindum þá hef ég enga sérstakar áhyggjur að því þó að einhverjum finnist eitthvað annað mig og svo náttúrulega gengi í misjaflega þó segir ekki nema bara fótboltan eða bara kannski eitthvað stærsti þáttur í úrvalsdeild eru þar svo falla niður, svo koma upp og svona þetta svona þetta kannski hlutskipti okkar hér á þessu svæði, það að segja utan Reykjavíkur að vera alltaf svona á brúninni Já, því miður, það virðist vera. Við höfum erfitt með að festa okkur í efstu deild, allavega í kallaboltanum. Við höfum verið, það hefur gengið betra á stelpunum. Já, já. En kall hafi verið erfitt og við höfum ekki náð að væntanlega að manna liðin nógu vel. Og hvað veldur því? Það greinilega ekkit mjög spennandi að koma til Akureyra til að ykka knattspyrnu. Við vorum ekki að reyna að flytja fiskistofu norður, það fólk vildi heldur ekki flytja til Akureyrar, þannig að mér finnst það að segja okkur svona ýmislegt. Já, það bara fólk þorir ekki að flytja það, vill ekki flytja það, hvað það sem ekki? Ég veit það ekki að því hér, þessi, að mínu vit þessi bær bara frábær að búa í og ég held að eins og með fyrir ungt fólk með börn og annars slíkt það nánast allt til alls en hvað þá ungu mennina sem unga fólki sem uppelst í sko þessum félögum Þór og Káa og sína kannski eitthvað meir en aðrir þeir eru svo bara keypt í burtu já það eru meiri peningar klárlega í öðrum félögum heldur en Akureyrar félögunum og leikmenn sem hafa mikinn metnað og langar að komast í eitthvað lengra til næsta skref, fyrsta skrefi virðist alltaf vera til Reykjavíkur og vonandi náðir svo sínum markmiðum og komast ennú lengra Já. En að mínu viti er það ekkit nauðsynlegt að fara að koma við í Reykjavík við höfum dæmi þess að menn fara beint úr litlu félögunum hér ég get nefnt þér Aron Einar Gunnarsson sem til dæmi spilaði aldrei úrvalsdeildarleik á Íslandi hann fyrirliði íslenska landsliðsins og atvinnum hann í Englandi og er að gera frábæra hluti Hann fór beint út Já, já, það náttúrulega til líka Já, já, já. En er þetta ekki dálítið svona dálítið svekkjandi fyrir menn sem að standa í þessu að ala upp góða íþróttamenn og svo vita nánast af því að þeir verði kiftir burtu Jú, en það eiginlega sko erum að tala rekstur á knattspyrnu eins og í meistaraflokk kalla þetta snýst rosalega mikið fjármuni og það eiginlega tvennt sem getur skapað þessa fjármuni það það að ná að selja leikmenn það sjálft að sjá eftir þeim en það peningur í þeim og við þurfum á því að halda og síðan það ná þeim árangri í efstu deild að vera þáttaki í Evrópuboltanum Já. Þá komin peningar. Já, eins og við vitum af liðum já. Eins og já, á Suðvesturhorninum. Já. Sem hann náði því og hann var fest sig. Já, og þau eru að gera þetta hvoru tveggja. Þau eru bæði að spila í Evrópuboltanum og ná að selja leikmenn. Já. Þá þetta orðin allt annað að gera. Er ekstra grundvöllur heldur en við búum við. Já, erfitt að reka svona félag eða til dæmis bara svona deildið, svona knattspyrnudeildið, ekki bara. Það er mjög erfitt. Það gríðaleg vinna og hérna, menn þurfa að gafa að sér. Ert þú sjálfur í að betla peninga? Nei, raunar ekki mikið. Nei. Það raunar þannig að við aðalstjórnin, við rekum okkur alveg óháð deildum í félaginu. Já. Við erum hins vegar ábyrg fyrir öllu starfi deildana. Já.
Þannig að við lítum til þeirra, sjáum áætlunar og skoðum rekstratölur og þannig að við erum svona á vaktinni svolítið hvað þeir eru að gera og þegar að við sjáum að þeir hafa áhuga að fara í stóra hluti sem kostar mikið peningum þá þurfum við að fá að vita hvernig þeir ætla að standa við þessa greiðslu hvort að menn séu búin að tryggja það fjármagn sem þarf til Já. Árni, fjölskyldan, hvað segir hún þetta? Já, fjölskyldan í dag er eiginkonan þannig að hún bara sáttu við þetta við rættum þetta áður ég fór í þetta hlutverk ég ætla að gefa þessu ákveðin árafjölda og hún stendur fullkona bak við mig í þessu Hver er kona þín? Hún til Laufey Guðrún Baldursdóttir Já, og þið eitthvað að börnum? Við þrjú börn, tvo stráka og eina stelpu Og allt saman krakkar sem að væntalega hafa verið í þróttum? Já Öll á skýðum? Mis mikið á skýðum eldri strákun okkar Jóningu hann var mikill skýðamaður var og mikill skýðamaður Óðinn kemur þar á eftir hann var svolítið á skýðum og hann kann vel á skýðum en hann sneri sér að knattspyrnu og á eitthvað 120 leiki í efstu deild spilaði bæði hjá Þór Grindavík og Fram Já. Og síðan á ég stelpu sem heitir Þóra Ír og hún var hún kann líka á skýðum, bara góð á skýðum en hún var aldrei mikið í sportinu spilaði þó knattspyrnu eitthvað fram eftir úlingsárunum Hvað gefur, eins og bara fyrir þig sem er alltaf varst mikill íþróttamaður og ert enn og svo börnið inn og kona inn og þeir eru mikið í þessu hvað gefur þetta fólki að vera í svona? Sko Það gefur mér líður hvergi betur heldur til fjalla. Mér finnst bara, það fyrsta sem ég geri þegar ég vakna mótnana, það alveg sama hvort ég að fara í vinnu eða helgi, ég lít alltaf til Hlíðarfjalls. Það staðurinn sem að mig langar alltaf að koma til. Og hérna, þannig að ég bara alinn upp við þetta, búin að stunda þetta sport alla tíð, Og svo dugar það ekki að vera á fjöllum að vetri, nú ég farin að, ég búin að reynda að gera það þó nokkuð lengi að sækja fjöllin yfir sumartíma líka. Og á hvern hátt þá? Þá geng ég. Á fjöll? Ég geng mikið á fjöll, Og ferðu landi til að ganga fjöll? Já, ég farið mjög víða og til dæmis Glerárdalshringin ég búin að ganga 4-5 sinnum og það svona sólarhrings ganga eins og menn vita kannski. Og upp á hve marga tinda? 24. Árni, þetta ekki deilig. Nei, ég veit það ekki, þetta gríðarlega krefjandi og skemmtilegt. Og síðan hef ég farið á svona einstaka tinda, eins og ég farið á Kanadalsnjúkinn og ég hef farið á hæsta fjall í Slóveníu sem til Triglá, fórum þar fyrir ári síðan. Og síðan skelltum við til Tansaníu og fórum upp á Kilimanjaró, ég og frúin. Hafið þið farið þangað? Já, já. Það nú eitt af því sem að göngufólk horfir alltaf til að komast upp á Kilimanjaró. Já, það er gríðarlega ögrandi verkefni og það mjög krefjandi. Í fjarska er þetta bara svona venjulegt fjall, eins og maður segir, í fjarska. Já, já. En þetta er fjall sem er rétt tæpir 6.000 metrar og láglendi þar flatlendi þar í kring er 800 metra, þannig að þetta er liðlega 4.000 metra hækkun sem við fórum þetta upp á 4 dögum. Já, þetta er svona hæð sem að farþega flugvél er að fljúga í. Já, þetta er svipu hæð og fokkerinn flýgur milli Akureyrar og Keflavíkur. Já, hvernig var þetta? Þetta var óborganlegt. En það verður að viðkennast að maður er svona með kannski ekki 100% meðvitund þegar maður er komið þarna. Maður er mjög sljór og svona Það er súrefnis skortur. Já. Maður finnur það. Ég fann það mjög vel. Já. Ég fann það reynda strax í 3800 metr. Já. Og hvað hugsaðu þá? Já, ég var alltaf staðráðin í því að fara þarna alla leið en maður ræður því ekki endilega sjálfur. Það fylgst mjög vel með manni, hvernig manni líður og hvernig maður ber sig að og þannig að ég var ákveðin meðan engin stoppaði mig, þá myndi ég halda þess áfram. Já, já, það er norðlenska þrjóskan. Já, já. Já. Árni, þú ert af virki? Já. Og lærðir hvenær? Ég lærði þarna kringum 1970. 70 og allir ekki klára 72, já. Og svo hvað?
Heyrðu, þá réði ég mig á sjúkrahúsi Akureyri, byrjaði þar 1. apríl 72 og þar starfa ég enn. Já, sem læknir. Nei, reyndar ekki, ég starfa þar á tæknideild Já. Og hérna, hef sér sem enga aðra formlega menntun en það að vera rafvirki. Já, en þú fæstu þessi tæki sem alltaf verið að tala Já, ég vinn svona línur, sem... Línurhraðala og hvað þetta heitir? Já, ég reyndar ekki með línurhraðala en við erum að, það sem að ég hef starfa lengst við er hérna myndgreiningabúnaðar allslas og þá helst röntgentæki, tölvusneiðmyndatæki, aðeins unni með segulómtæki, beinþéttni, þetta er svona... Er þetta ekki eitthvað sem þú þarft að sko sækæra aukalega menntun í til útlanda þá til framleiðenda? Jú, ég búin að vera að sækja námskeið mjög, ég misreglulega en alveg frá því 72 og til dagsins í dag og er ekki hættur. Og þetta ekki hættur? Nei. Nei. En hvað er þú gamalt? Hvernig er þú fæddur? Ég fæddur 1950 og þannig að maður svona, ég rétt að halli 65 árin. Halli 65, þannig að þú, sko, samkvæmt kerfinu þá átti ekki nema kannski rúm tvö ár eftir í lögleðingu elli lífeyristegans. Já, já, og það engin launung að maður svona farin að horfa til þess tíma og það alveg, það örlar pína og tilhöku, ég verð alveg viðkenna það. Ætlarðu að hætta að vinna 67 ára? Já, það ekkert útilega. Ég svona bara að velta öllu þessu máli fyrir mér, en það hefur gríðalega gaman að vinnu minni og þess vegna er ég þar ennþá. Ég gæti raun að vera hættur þess vegna. En hvað, sko, ef þú hættir, hvað tekir við? Ég held ég myndi leggjast ennú meira á fjöll og hérna hjóla kannski ennú meira en ég geri og ég held ég myndi bara reyna að hérna sinna sjálfum mér og mínu nánustu. Halda í formi og njóta það sem úti og þess vegna. Já, sinna barnabörnunum kannski ennú betur Já. En ég geri, ég þykist nú gera það svolítið. Hvað áttu mörg? Ég á 7 barnabörn. Já, er það ekki ljómandi? Jú, það yndislegt. Stundarðu eitthvað annað, eitthvað annað sport úti, stundarðu veiðar, eitthvað þess háttar? Nei. Einhver önnur áhugamál með þessu? Nei, raunar ekki. Það er eiginlega tvennt, það er sportið annars vegar að starfa þetta fyrir íþróttafélag og síðan útivistin, skíði, göngur, hjól og... Nei, það er raunar ekki mikið meira. Það er náttúrulega ekkert meiri tími til. Nei, hann er ekki til. Já, en ertu búin að plana sumarfríði þitt sumar? Já, reyndar. Já, hvað á að ganga? Heyrðu, það er nú ekki búið að plana mikla göngu núna, en það er þó ákveði verkefni sem að ég og sonur minnum erum að fara í, sem er hérna, líklega gerum það innan tveggja vikna. Við ætlum að fara Glerárdalshringinn, 24 tindana á skíðum, gerum það núna í júní. Á skíðum? Já, þá göngum við þetta á skíðum með skinni undir, þegar þá við, alls og þegar við löpum upp og svo rennum við okkur niður. Og þetta þykist við ætla að gera á 16 til 18 tímum. Já, þakkaði fyrir. En er nægur snjór? Eins og staðan er í dag er alveg, já. Nægur snjór, það er mikill snjór til fjallar. Núna er nægur snjór en hann var kannski ekki þegar að skíðavertíðin stóð yfir. Það er sko tiltölulega miklu, miklu meiri snjór núna heldur en varum meðan vetur og það er vegna þess hversu seint snjórinn kom. Árni, þú lærir rafvirkjun, konungur maður, hvað lærirðu krakkadeginir? Hvað gera þau? Þessi tveir strákar sem ég á eru báðir verkfræðingar og fóru svo í framhaldsnám eða master í annar á fjármálasviði og hinn í því sem heitir straumfræði sem ég veit valla hvað er en í dag eru þeir báðir starfandi í fjármálageiranum og byrjuðu þar enda fyrir hrun og eru þar enn. Dóttir mín er hins vegar matvælafræðingur með framhaldsnám frá Bandaríkjunum og hún veitir forstöðu rannsóknarstofu hér á Akureyri sem heitir Prómat. Þannig að þú ert bara ánægður með þinn hóp? Ég gríðarlega ánægður og þau eru allir búsett hér á Akureyri. Þannig að þau voru reyndar búin að vera búsett mjög víða. Danmörku, Svíþjóð, Frakklandi, Bandaríkjunum. Og ég var ekkit viss að þau var endilega koma hér til Akureyri aftur. Síðan gerist það bara líklega á 2 ár á tímabili að það... Af ýmsum orsökum komu þau öll heim aftur sem er bara frábært.
Þú segist hafa verið hjá Magnúsi Guðmundssyni yfir í Ameríku tíma, en hefur aldrei langað til að búa annars staðar heldur en Akureyri? Ég hef reyndar alveg frá því ég fer fyrst til Magga 1968, þá bara 17-18 ára gamall. Þá varð ég mjög hrifinn af Bandaríkjunum og þá sérstaklega hérna í vestrinu, í Klettafjöllunum. Já, í fjalllendinu. Í fjalllendinu og víðáttunni og hérna, þannig að ég hef alltaf getað hugsað mér að dvelja þar langdvölum en kannski ekki endilega að búa þar. Nei. Enda þarftu þá ákveði kerfi, komast í gegnum grænakortið og allt hvað þetta heitir? Já, ég var reyndar að vinna þann og fékk grænakortið á sín tíma. Já. Þannig að það var alveg framkvæmalegt á þeim tíma. Já. En það gríðalega gaman að koma þann og ég nýt þess alltaf að fara til Bandaríkjana. En þú hefur farið víðan til Bandaríkjana, þú ert sko ólympíufari. Já. Og hvert fórst þú? 1976 fór ég til hérna Innsbruck í Austurríki. Og hvernig var það? Hvernig það að fara á ólympíuleikvöldi með skíðin? Þetta var auðvitað eitthvað sem maður hafði stemt að og síðan þegar maður var kominn á staðinn þá svona jú, þetta var stórt og mikið en maður fylltist engum svona sérstökum tilfinningum að verður að viðkennast en það meira svona eftir á að hafa verið þarna og hafa gengið í gegnum þetta og ég svo í mínu tilfelli að ég var fánaberi Íslands sem ég myndi það svona samjöfnuð við það að vera fyrirlið, ég var raunar fyrirlið liðsins. Já. Á þeim tíma fannst mér það nánast bara einboðið, mér fannst ég bara ætti að vera í þessu hlutverki og tók það að mér með glöðugeði, en svona eftir á hyggja fer maður að hugsa svolítið það Jú, strák sem hafði leiklega eitthvað til að bera, þú veist, og ég þakklátti fyrir það. Já. Hvernig gekk þér? Ég vann nú engin afrek hólpilleikonu, sko. Nei, kláraðiru? Já. Og hérna, átti alveg prýðismót, en mitt besta mót gerði ég 2 árum áður á heimsmeistarakeppni í St. Moritz. Já. Þá gerði ég raunar ótrúlega gott svigmót. Ég endaði í svíinu númer 23 og sæti segir ekki allt heldur tímamunu frá fyrsta manni. Já. Og það hafa örfáir Íslendingar náðu betri árangri en þetta og sem dæmi þá var einn Norðurlanda búið undan mér í þessu svíi og hann heitir Ingimar Stenmark. Já, það var Ingimar Stenmark. Já. Já. Hvaða stjörnur voru þá í gangi fyrir utan Ingimar Stenmark? Við dýrskuðum Ingimar Stenmark. Já, stjörnundar í mínum huga voru frændunni frá Ítalíu, Gustav og Tony og Ronaldo Tony. Já. Og síðan var mjög sterkur brunari frá Austurríki sem að heitir Franz Klammer. Franz Klammer, já. En svo var það áður sem að Killi var? Killi var áður, já. Killi var áður. En fylgistu með svona mótum, vetrar ólympíuleikum? Já, og ég hef farið að þekkir þessi nöfn, sko, þeirra góðu? Já, fylgist mjög vel með og horfi mikið á þetta og fer ennþá erlendis til að horfa á svona mót. Gerur það? Já, sumir fara til Englands og horfa á fótbolta, ég fer gjarnan og horfa á skíðamót. Já, og hvert hefur þá verið að fara í það? Ég fari í Austurríki þá. Mestmegnis það? Já. Þekkir þið í Austurríki alveg? Já, alveg prýðilega, já. Þannig að það er ekkert vandamál, eins og maður segir, þú getur skuttlast yfir. Já, ekki vandamál. Hvernig var að standa við hliðið á olimpíuleikunum og það voru 30 sekúndur eftir og þú horfir niður brekkuna og svo bara talið niður. Oddný, hvað varst að hugsa? Maður er bara einbeittur og maður þykist vita út í hvað maður er að fara, maður er búin að skoða brautina mjög vel, hún er alveg inn múrið í höfuð á manni. Já, það er það. Það er það. Mm. Og í rauninni þegar þú stendur í þessu hliði þá er það engi munur frá því að standa hér upp í hliðafelli í hliði og vera að fara að keppa í akrómóti. Þetta er nákvæmlega. Þú ert gjörsamlega búin að útiloka það frá öllu öðru en þessum hliðum sem þú þarft að ná. Er þetta ekki eitthvað svona sem að menn þurfa að læra? Ég meina að einbeita sér svona vel og geta útilokað að heimsbyggðin sé að horfa á þig. Jú, væntanlega, en hérna,
umhverfið hefur einhvern veginn aldrei truflað mig í eiginlega bara í því sem ég að gera. Nei, aldrei verið þannig og þú segir allt innum við þig, oh, ég held ég getið ekki. Nei, svo hugsun hefur aldrei komið upp. Það bara ekki til? Nei. Nei, aðja. Átni, komstu með einhvern hlut fyrir sína mér sem að hérna þér kær? Já, svona, hann ekki sérstaklega kær en hann búinn að fylgja mig mjög lengi. Já. Og svona tákrænt, hér ég með göngustaf sem að... Af dýrustu gerð. Já, ekkert frábrugðin skíðastaf, þannig að það svona stafur sem að notar í fjallgöngum og mjög sambærilegur stafur sem að notar á skíðum. Já. Þessi tiltekni stafur, hann búinn að fara á þessa toppa sem ég nefndi við áðan. Já. Og til útlanda? Já, Kilimanjaro og Triglá í Slóveníu og víða og víða og hérna. Og bara gaman að segja frá því að þennan staf eignaðist ég fyrir 15 ára síðan og góðvinu minn Kári Árnason gaf mér hann. Já, sá snjall í íþróttamaður. Já. En við mögum ekki gleyma því líka Árni að sko, þú ert tvíburi. Já. Og bróðið þinn, Yngvi, hann góður skíðamaður. Yngvi var gríðalega góður skíðamaður og hérna var bæði í alpagreinum og síðan var hann mjög öflug göngumaður. Nú? Og hérna var raunar að kannski að gera betri hluti þar heldur en í alpagreinunum. Já. En hann hætti allt of snemma. Já. Eignaðist fjölskyldu mjög ungur og fór að sinna öðrum verkum. Já, já. Hann hætti ekki, þú talaði þessu og það væri sko, hann hætti verið þess að hann eignaðist fjölskyldu og hann fór allt í vaskir. Nei, það var nei. En er hann, farið þér á skíði saman? Hann fer mjög lítið á skíði. Já, er það? Já. Varst ekki káa? Jú, á skíðum kefti ég, var ég skráður í káa. Já. Það var raunar þannig hér að maður kefti fyrir skíðaráð Akureyrar. Mm-hmm. En skíðaráð Akureyrar var svona samnefnari fyrir skíðadeildirnar í Káa og Þór. Já. Sem voru raunar ekki starfandi sem slíkar, heldur var allt starfið undir skíðaráðinu. Mm-hmm. En allir sem kefti fyrir skíðaráð Akureyrar voru félagar í annarkvort Þór eða Káa. Já. Og ég var Káamaður. Þú varst í Káa? Já. Pabbi var Káamaður og vann gríðarlega mikið fyrir það félag. Pabbi var, já, líklega einn harðasti káamaður sem að hér hefur verið. Hvað sagði pabbi þegar að sonurinn var formaður Þórs? Hann sagði nú kannski ekki sérstætt um mig, en hann óskaði mig bara velfarnaðar. Já, það nú líkt honum. Já. Árni, það var gaman að fá að spjalla við þig. Ég hef nú gjarnan vilja að spurja þeim ýmislegt þeirra. En við höfum það svona, fyrir það myndinni sem ég átti að taka þér. Já, takk. Það þarf að hafa mynd af viðkomandi.